Shalom, Bapa Inang sonai age na maposo, selamat hari Minggu ma hubanta bani sadari on. Ijon ipadas hanami penegasan warta jemaat tanggal 9 Juli tahun 2023. Na parlobei, pindah kuria. Mulai sadari on lang be etengon gabe anggota kuria i jemaat on, ai ma na parlobei Bapa Dimson Saragih, na paduahon Inang Novita Doristiana Girsang, na patoluhon Dodi Christian Saragih, na paopathon Nadine Dwi Christine Saragih, pakon palimahon David Warinson Saragih. Keluarga on pindah hu Jemaat GKPS Pansur 5, Resort Setia Negara, Pematang Siantar, Distrik 1. Na paduahon, sermon hadomuan. Sihol iadongkon do sermon hadomuan se-Resort Cililitan bani ari tanggal Rabu 12 Juli 2023, panorang pukul 19 WIB. Agenda perkenalan PW Rosmalina Damanik pakon sermon hadomuan ianan GKPS Cililitan. Na patoluhon, rapat majelis jemaat. Sihol do iadongkon bani ari Rabu 12 Juli 2023, panorang siluk kaluar sermon ianan lantai 2 GKPS Cililitan, agenda hal-hal na porlu bani kuria. Dob ai PA seksi bapa sihol iadongkon bani ari Kamis 13 Juli 2023, ipungkah pukul 19 WIB ianan GKPS Cililitan, na mamboan PA Pendeta Edwin Simarmata. Na palimahon, PA seksi inang sihol iadongkon bani ari Rabu 12 Juli 2023, ianan online via Zoom pukul 17 WIB, na mamboan PA Pendeta Juniaman Tawar Saragih. Dob ai partonggoan na maposo Resort Cililitan sihol iadongkon bani ari Minggu 23 Juli 2023, panorang pukul 14 WIB das hubani salosei, pengkhotbah Pendeta Agnes Saragih Sidauruk ianan GKPS Cililitan. Partonggoan Jumat 14 Juli 2023. Sektor 1, i rumah ni keluarga Inang Mahdiana Simarmata, ianan Jalan Kerja Bakti, Gang Jambu nomor 37, Kampung Makassar. Sektor 2, i rumah ni keluarga Bapa Frinoli Haloho, iadongkon i ruang sekolah minggu lantai 1. Sektor 3, i rumah ni keluarga Sintua Jahman Sijabat, Jalan Rambutan, Jati Bening, Bekasi. Sektor 4, i rumah ni keluarga Sintua Riasman Damanik, Perumahan Bukit Golf, Klaster Arkadia, Blok F6, nomor 14, Lowinang Nanggung. Lowinanggung, Bojong Nangka, Gunung Putri. Sektor 5, i rumah ni keluarga Sintua Marudut Aritonang, ianan Jalan Siaga 1B nomor 43, Pejaten Barat, Pasar Minggu. Sektor 6, na manjabui keluarga besar sektor 6, mardomu hubani ulang tahun sektor 6 na paualuhkon, ilaksanahon i Villa Rahlil Pancawati, Bogor. Dob ai na parpudi na hadir bani kebaktian Minggu siang 2 Juli 2023, dalahi 81 halak, naboru 168 halak, tumpu haganupan 249 halak. Sonai ma penegasan warta jemaat bani sadari on. Bani panorang on, ibere hanami panorang hubani panitia pesta olob-olob kuria. Ase hubani nasiam panitia pesta olob-olob kuria, hadir ma hu lobei on. Salome banta ganup. Jadi Bapa Inang, bagas taun on pesta olop-olop saresort lang dong iadahon secara bersama. Jadi sadalan hujai irayahon hita ma pesta olop-olop kuria. Jadi holi ase ipatorang panitia aha rangkaian kegiatan ni tene. Jadi sonari bere nai panorang hubani ketua panitia. Salom. Songon na ipatorang sekjenta bahwa pesta olop-olop ibaen i kuria. Jadi berketepatan hanami sektor tolu na gabe panitia. Jadi au ma mewakili dohot sekjen ijon. Anggo naik hanami ganup lang cukup. Jadi pesta olop-olopta ibaen dalam dua kegiatan, ai ma pra olop-olop dohot olop-olop. Pra olop-olop ilaksanahon hita bani tanggal 29 Juli i Kempa Tolu, Bumi Buperta. Jadi ijai kegiatanta goranna pe marolop-olop, ganup ma ijai, berbahagia ma hita ijai ganupan. Jadi dong do ibaen hanami kegiatan, tapi pungka do tong ibagas kebaktian. Alani ai dob ai ibaen hita do homa kegiatan perlombaan-perlombaannya, mungkin kembali hita flashback hubani kegiatan-kegiatan di huta, margala, tarik tambang, makan kerupuk, lomba lari dalam goni. Jadi ai ma mungkin kegiatan ijai. Habis ai untuk sekolah minggu terpisah do ibaen hanami, nasida kegiatanna sendiri. Jadi kegiatanna ganup partisipasi bani ani pertandingan setiap sektor do ibaen hanami ai. Jadi arap uhur nami setiap sektor mengikuti ma. Anggo monang talu, ijai ma ibuktihon. Jadi setelah ai isediahon hanami do konsumsi. Konsumsi akhirni teknisna ibaen hanami, paboa hanami bani ketua sektor masing-masing. Dob ai homa ijai do homa ibaen hita perayaan, biasa ma manortor, dohot adong godang na laho marndoding. Pokokna happy ma hita ijai ganup, marolop-olop ma tongon. Sonai ma bani kegiatanta tanggal 29 ai. Anggo olop-olopta tanggal 6 i gereja on do hita. I gereja on jadi kebaktianta, acaranta kebaktian seperti biasa. Dua kali kebaktian do homa. Jadi tetapi hanami do tong ijai panitia. Pokokna sampai selesai olop-olop on sektor tolu ma. Hanami do pemerhati, isediahon do homa ijai snack. Jadi arap uhur nami, iundang hanami hubani kategorial, alani tanggal 6 ai do olop-olopta, anggo dong na sihol memberikan oleh-oleh, sumbangsih hubani songon kor wanita, kor bapa, kor aha segala macam, ijai ma hita ganupan marolop-olop i gereja on. Sonai ma huahap. Adong ma tadi ngotik. Door prize. Adong do ibaen hanami door prize tapi ilaksanahon i Buperta. Ijon ibatasi hanami do homa. Yakin do nami anggo par GKPS Cililitan marlumba-lumba do holi. Tapi ibatasi hanami 10 do per sektor. Jadi 60 ma ipatumpu hita. Jadi unang hatadingon nasiam da. Tor podas-podas, anggo alani malewat 10 lang boi be ijalo be per sektor. Jadi sonai ma harapan nami hubani hita haganupan, bapa, inang, sonai age na maposo ti. Na maposo berperan, harus berperan ya di olop-olop. Alani ase ingat hita masa-masa mudanta holi kan, oh, marolop-olop do nami GKPS Cililitan. Sonai ma hakka nami, ase ipertegas nami use tanggal 29 dohot tanggal 6, riap ma hita marolop-olop i GKPS Cililitan dengan tempat yang berbeda, sada i Buperta, sada i gereja ton. Sonai ma nami, terima kasih. Horas ma. Yang UPI nggak ada kan? Nggak datang kan? Ya, dear martonggo ma hita. Ham Tuhan Bapa nami na marhabangsa i nagori atas, Puji-pujian pakon tarima kasih ipadas hanami hu Bamu Tuhan, bani haganupan holong ni uhur-Mu Tuhan, das bani panorang on boi hanami riap markebaktian i rumah-Mu on. Ham Tuhan Naibata Bapa nami, domma ibasahon hanami nongkan tingting na domma masa pakon sihol sipamasaon bani kuria-Mu, andor haganupan program pelayanan nami on ibagas na saminggu on, Ham marpasu-pasu, ase boi in mardalan ibagas na dear. Tarlobih Tuhan, bani PA seksi bapa, PA seksi inang sonai ma age PA na maposo, andor haganupan anggota kategorial in boi aktif janah roh hadir bani PA on. Ham Tuhan Naibata Bapa nami, sonai ma age bani partonggoan na sihol ipamasa bani ari Jumat on, Ham homa na mangarahkon. Sonai homa ajari Ham hanami anggota kuria-Mu ase hinsah roh bani partonggoan laho mamuji pasangapkon goran-Mu. Ham Tuhan Naibata Bapa nami, mungkin boi ope na sihol ihorjahon hanami bani ari-ari na laho roh. Ham homa na campur tangan na bastu bani haganupan rencana nami in, tarlobih hanami sada parsada, keluarga lepas keluarga, pribadi lepas pribadi Tuhan. Na gok paruntolon pakon gok pergumulan Tuhan, tapi halani gok janah banggal ni holong-Mu hubannami, boi do manaluhon haganupan kekhawatiran pakon hagobiron nami, janah porsaya do hanami Tuhan, Ham tongtong na mangkasomani hanami. Ham Tuhan Naibata Bapa nami, sonai age dosa palanggaran nami Tuhan, holong uhur-Mu, sasap Ham haganupan in Tuhan, ase boi hanami talup i lobei-lobei-Mu. Ibagas goran ni Anak-Mu Tuhan Jesus Kristus Tuhan nami, ionuskon hanami tonggo elek-elek nami on. Amen. Mandoding ma hita humbani Haleluya nomor 362, bait 1 pakon bait 3, bani bait patoluhon jongjong ma kuria. Martonggo ma hita. Diatei tupa sombah nami hu Bamu, Ham Tuhan Naibata Bapa nami na marianan i nagori atas, parholong ate do Ham hubannami, janah paridop ni uhur. Roh do hanami martarima kasih hu Bamu Tuhan, bani malas ni uhur nami ibere Ham hubannami kesehatan das bani panorang on, boi hanami riap mamuji pasangapkon Ham i rumah-Mu na mapansing on. Tuhan, tarima kasih ma homa Tuhan ipadas hanami hu Bamu, bani na dob ipasirsir Ham do haganupan haporluan bani goluh nami. Tarima kasih do homa hatahonon nami Tuhan, age bani haganupan niombah nami, na etek, na magodang, TK, SMP, SD, bahkan perguruan tinggi. Domma tongon Tuhan, ijalohon sidea parlajaran na humbani guruni, janah domma homa Tuhan, piga-piga sidea niombah ni kuriamu, na dob masuk hubani perguruan tinggi negeri. Roh do hanami martarima kasih Tuhan hu lobe-lobemu, halani ai, na lape jumpahan tempat parsikolahan Tuhan, hubamu ma iondoskon hanami, ase Ham ma homa Tuhan na manuntun, na mangajari janah na mambere dalan hubani niombah nami na lape jumpahan tempat na laho manoruskon pendidikanni Tuhan. Sonai do homa Tuhan, mangelek do hanami hubamu, bani haganupan niombah nami, na maposo nami, na lape jumpahan horja. Hubamu do tong homa iondoskon hanami Tuhan, ase patuduh Ham ianan parhorjaan bani sidea na sesuai hubani kemampuan ni sidea, pakon sesuai hubani bidang ni sidea masing-masing. Tuhan, age niombah nami na maposo nami Tuhan, na lape jumpahan pasangan hidup. Hubamu do homa iondoskon hanami Tuhan, ase Ham tongtong na manuntun sidea, na mandarami pasangan hidup ni sidea. Baen Ham sidea Tuhan, sahaporsayaon hubamu, ase tongtong hanami pe orang tua ni sidea Tuhan, tong ibagas gok malas ni uhur, andohar homa podas jumpahan pasangan hidup niombah nami na lape jumpahan pasangan hidup. Tuhan Naibata Bapa nami, sonai do homa Tuhan elek nami hubamu, bani haganupan program ni kuriamu, aha pe na sihol sirencanahonon ni kuriamu Tuhan, parlobei elekkon hanami hubamu, ase Ham na campur tangan, baik di segi pembangunan, baik di segi pelayanan, Ham ma tongtong Tuhan na selalu berperan i tonga-tonga ni kuriamu, kuria nami GKPS Cililitan on. Sonai do homa Tuhan elek nami hubamu, bani haganupan hanami orang tua, na laho parmudu-muduhon niombah nami in homa Tuhan. Tambahkon Ham homa Tuhan pasu-pasu i tonga-tonga nami bei. Ase boi tong homa Tuhan, ipatorsa hanami, iparmudu-mudu hanami Tuhan, aha na marpardomuan hubani kebutuhan ni kehidupan ni niombah nami, ronsi kehidupan rumah tangga nami bei. Tuhan Naibata Bapa nami, itonggohon hanami do homa age haganupan para pendeta nami, para penginjil nami, sonai age hanami haganupan juak-juakmu, para sintua, syamas, calon sintua, calon syamas Tuhan, Ham ma homa na mamparmaloi hanami, na mangajar-ajari hanami Tuhan, ase lambin marpambotoh hanami Tuhan, na laho mangidangi kuriamu, tarlobih ma mangidangi Ham. Tuhan, buei do dosa palanggaron nami i lobe-lobemu. Paima iondoskon Ham hubannami pasu-pasumu Tuhan, holong atemu Bapa, ampuni Ham dosa palanggaron nami in, ase layak hanami Tuhan manjalohon in, ronsi tampean ni haganupan malas ni uhur na laho padasonmu pe hubannami be. Ibagas goran ni Anakmu Jesus Kristus, on ma tonggo nami, ipadas hanami hubamu Tuhan. Maidop ma Ham. Amen. Riap ma hita martonggo, songon tonggo na niajarhon ni Tuhan Jesus hubanta. Ham Bapa nami na i nagori atas, sai na mapansing ma goranmu, sai roh ma harajaonmu, sai saut ma harosuh ni uhurmu i nagori tongah on songon i nagori atas. Bere Ham ma bannami sadari on hagoluhan ari-ari, sasap Ham ma dosa nami songon panasap nami bani dosa ni hasoman na mardosa dompak hanami. Ulang hanami bobei Ham hu parlajouan, paluah Ham ma hanami humbani pangagou, ai Ham do simada harajaon, pakon hagogohon, ampa hasangapon sadokah ni dokahni. Amen. Paima itangar hita ambilan na ibobanhon ni Inang Pendeta Mercy Saragih, puji hita ma Tuhanta marhitei doding Haleluya nomor 145, bait 1, 2, pakon bait 3. Martonggo ma hita. Diatei tupa sombah nami hu Bamu Bapa, bani dear ni layak pakon idop ni uhurMu na tangkas idahi hanami, marhitei parmahanionMu bani goluh nami ari-ari. Tarpuji ma Ham Tuhan, bani idop pakon holong ni ateMu na patalupkon hanami, laho manjalo ruti hagoluhan in ma hataMu. TonduyMu na pansing ma, na mangurupi hanami laho mangkaporsayai hataMu, anjaha mangkorjahon in bani goluh nami ari-ari, bani panorang na ibere Ham ope hubennami. Parsahapkon Ham ma hanami marsada-sada, ai domma sirsir hanami, laho manjalo pakon manangihon Ham. Pake Ham ma juak-juakMu on, laho padaskon harosuh pakon pasu-pasuMu, hubani haganupan siminikMu on. Ibagas Kristus Jesus hanami mangindo hu Bamu, Ham Naibata Jahowa i nagori atas. Amen. Syalom ma hubanta haganupan. Selamat hari Minggu hubanta haganupan. Ea, Bapa Inang hita haganupan, bani sadari on Minggu palimahon dob Trinitatis, ibagas tema Minggunta sadari on mangkaholongi titah ni Naibata. Hata ni Naibata hubanta ai ma humbani surat ni Apostel Paulus hu kuria Roma, bindu 7, mamungkah humbani ayat 15 das hubani ayat 25. Bani khusus bani bahasa Simalungun 25 ai, 25a, ya, das hubani 25a. Dear, ipangindo hanami ase haganup ma hita mambasahon teks ni ambilanta on. Jadi pungkah hita ma mambasa hata ni Naibata on. Pungkah hita ma. Ai seng huarusi na hubaen in, ai seng na huharosuhkon ai huhorjahon, tapi na huhagigihon ai do hulaoi. Tapi anggo huhorjahon na huharosuhkon, na husatujui ma hadearon ni titah in. Ase sedo ahu na mangkorjahon ai, tapi dousa ai do na marianan ibagas ahu. Ai hubotoh do, seng dong na madear marianan ibagas ahu, ai ma ibagas dagingku. Ia sihol ni uhur jumpah do namin bangku, tapi na mandalankon na madear seng dong jumpah. Ai seng huhorjahon na madear, na hinarosuhkonkon ai, tapi na masambor, na so huharosuhkon do hubaen. Jadi anggo hubaen na so huharosuhkon, seng ahu na mangkorjahon ai, tapi dousa ai do na marianan ibagas ahu. Ase on ma titah na jumpah ahu ibagas diringku. Na madear do husurahon sihol bahenonku, tapi na masambor do huhorjahon. Ai ihamalaskon jolma parbagas na bangku ai do namin titah ni Naibata. Tapi huidah do titah na legan ibagas pagori ni dagingku, na marmunsuh dompak titah na ibagas uhurhu, gabe ipartunduk do ahu bani titah ni dousa, na adong ibagas pagoriku. Aih, ahu jolma na masombuh on, ise ma na paluahkon ahu humbani angkula hamatean on? Tarima kasih ma bani Naibata marhitei Jesus Kristus Tuhanta in. Singgan jai ma hata ni Naibata hubanta, martuah ma halak na manangihon anjaha na mamparibagaskon hata ni Naibata. Amen. Horas ma banta haganupan. Horas. Iya, Bapa Inang hita haganupan, sonai age na maposo kuria on. Sonaha do gambaran ni Apostel Paulus na mungkin boi ibayangkon nasiam, katakanlah curcol, ya, atau sharing, atau mencurahkan isi ni uhur pakon bani perikop on. Naha do pandapot nasiam? Silakan. Sampe nini nongkan, aih au jolma na masombuh on. Kalau dalam bahasa Indonesia, aku adalah manusia celaka. Sampai dia menyebut diri sebagai manusia yang celaka. Ya. Naha pandapot nasiam pasal on? Sanggah sonaha do pangahap ni Apostel Paulus bani perikop on? Ya. Boi do ibalosi nasiam? Sanggah sonaha do mungkin, coba iimajinasihon hita. Sonaha nang? Sanggah bergumul. Iya, tongon. Margumul do ia pasal hajongjonganni sebagai halak na porsaya i lobei ni Naibata, na boi igambarhon songon bani peribahasa Indonesia songon pungut merindukan bulan. Tidak kesampaian. Lang das sura-surani na madear. Hubotoh do na madear, sihol do au mangkorjahon na madear. Tapi na saut huhorjahon ai ma na masambor. Anggo irimang-rimangi hajongjonganta tiap ari, dos do mungkin pergumulanta pakon Paulus. Ai do gati adong panosalan, kan ai do? Mase ma sonai sahapku hubani bapa nami ai? Mase ma sonai sahapku hubani inang nami ai? Mase ma sonai parsahapku hubani niombahkai nongkan? Hubotoh do na madear, on ma namin na husahapkon, tapi legan do na luar humbani pamanganku. Lang talup namin hujalo amplop ai. Lang talup namin sonai jumlah ni bilangan ni duit ai, lang sonai. Tapi halani sonon, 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 sonai ma hubaen. Bani ujungni gok ma panosalan. Bani ujungni sampai bani tahap akhirni gabe isogami hita ma hadirionta. Kecewa, marah, manggila hita bani dirinta. Ujungni lang adong be damei. Ujungni lang adong be iahapkon hita, ya, gunani hita na markaristen on. Hita haganupan kuria na hinarga ni Tuhanta Yesus Kristus. Slide-nya tolong iganti ya. Ida nasiam on, lucu ya. Boi idah nasiam ijon. Adong ma sada baliang do ijai kan. Laho ia hu psikiater atau psikolog, halani bergumul do ia. Jadi kesimpulan ni sang terapis ai atau psikiater, psikolog, konselor ai nini ma, lang baliang na bajan ho, ya, tapi pitah baliang na mangkorjahon na bajan. Ya. Kamu nggak jahat, kamu baik, tetapi memang apa yang kau lakukan aja yang jelek. Ini sebagai, saya ambil karton ini untuk kita melihat, ya, memulai perjalanan kita memahami pergumulan Apostel Paulus ijon. Bapa inang hita haganupan, slide-nya diganti. Paulus bani dua terakhir kalimat bani teksta on mangkatahon, "Aku manusia celaka. Siapakah yang akan membebaskan aku dari," ya, apa katanya? "Tubuh maut ini." Ya, tubuh maut. Dalam bahasa Inggris dikatakan the body of death, tubuh maut. Nah, konsep ini ibuat apostel Paulus humbani sada bentuk hukuman na binahen ni raja na margoran Raja Maxentius. Bani panorang ai raja on anggo adong na iuhum mati atau dihukum, maka bentuk hukuman na ibaen raja on sangat menarik. Aha ma ai? Bani na terhukum ai, tawanan yang terhukum itu masih manggoluh, tapi diikatlah tawanan atau orang terhukum ini dengan mayat. Itulah bentuk hukumannya. Diikatlah dia, irahut pakon mayat. Dan bisa kita bayangkan bagaimana mengerikannya hukuman ini. Hari demi hari, minggu demi minggu, ketika tubuh yang hidup itu diikat dengan mayat, yang terjadi adalah mayat itu semakin membusuk dan belatung-belatung yang dari mayat itu akan transfer kepada tubuh yang hidup dari orang yang dihukum itu. Ini mau menggambarkan, Paulus ingin mau menggambarkan seperti itulah dosa. Memang benar, inang bapa, hita haganupan, bahwa sebagai orang yang percaya, halak na porsaya, iakui hita do, domma maluah hita humbani kuasa ni dosa. Amin. Domma ipaluah Naibatanta hita marhitei pambahenan ni Tuhan Jesus i silang ai, kuasa ni dosa, kuasa ni hamatean, kuasa ni gila ni Naibata pakon kuasa ni Taurat domma lang be manrajai hadirionta, domma ipaluah hita humbani pasungan, ya, rahut-rahut ni haganupan ai. Tetapi na menarik bani pengalamanta sehari-hari, age pe domma ipaluah hita humbani kuasa ni dosa ai, kuasa ni hamatean ai, kuasa ni Taurat ai, tetapi sebagai jolma hita, iahapkon hita do, bapa inang, sonaha kuasa ni dosa ai, ya. Artinya, bagaimana kuasa dosa itu masih terus mengganggu, menggoda, bahkan membinasahon hita, mambahen hita marsitaronon bani goluh on. Ai do ase bani 1 Petrus, bani surat Petrus ai, igambarhon dosa ai songon pinahan, songon sada singa nama yang berjalan berkeliling untuk menerkam. Ya, dia berkeliling untuk mencari dan menerkam mangsanya. On ma masalah na ihadapi hita halak Kristen. Artini, bapa inang, haluahon hasasapan ni dosa na iondoskon hubanta lang berarti ai hape selesai peperangan, selesai perjuangan, lang. Tetapi yang dimulai adalah babak baru, bahwa bagi setiap orang yang percaya, na domma ipaluah Naibata marhitei kuasa ni dosa, hamatean, kuasa ni titah pakon kuasa ni gila ni Naibata, perjuangan mempertahankan Keselamatan itu adalah perjuangan kehidupan yang harus dijalani oleh orang yang percaya. Halani aha? Anggo irimangi hita, gati tumang sebagai halak na porsaya hita, bani faktual fakta sehari-hari, lang otomatis haganupan hita on halak na porsaya manggoluh ibagas habonaron. Lang haganupan hita on manggoluh ibagas hapansingon, tongon do ai? Iya. Lang haganup hita on boi gabe sitiruon ni hasomanta. Anggo jujur hita, boi ihatahon mela do hita. Anggo ibasa hita barita, ididah hita sonaha parlaho pambahenan ni halak Kristen. Kan ai do? Prihatin do hita. Bahkan mungkin juga kita prihatin terhadap diri kita. Kita merasa bersalah, guilty feeling selalu menghantui kita setiap hari. Kehidupan, masalah dan masa lalu, ya, noktah hitam dalam hidup kita. Anggo idingati hita haganupan pambahenanta ai, mela do hita. Prihatin do hita. Jangankan menjadi garam dan terang, gatinan do hita gabe batu sandungan. Mardousa halak halani mangidah hita. Masalahnya sekarang, apakah kita terbeban dengan hal itu? Paulus nongkan sangat terbeban. Mengapa ini terjadi? Huboto do na madear, sihol do au mangkorjahon na madear, tetapi na huhorjahon ai ma na masambor. Sepertinya kita berada pada ranah yang sama dengan Paulus dalam hal ini. Mengapa begitu terjadi? Aha do na mambahen ai lalap gagal, gatot malah. Gatinan do gatot hita, gagal total. Ya, lang adong siajamkonon i lobei ni Naibatanta ai. Lang adong ise pe ia. Ya. Anjaha anggo on na ididah hita torus, lambin bagas ma hita daoh humbani Naibata. Aha do mambahen hita gagal total mangkorjahon sura-sura ni uhur na madear? Aha do mambahen hita gabe, ya, lang mampu manggoluh mangkorjahon hata ni Naibata, mangkorjahon ambilan na itangar hita, mangkorjahon na madear na ibotoh hita? Ibotoh ham do halani aha? Halani ibagas dirinta on adong dua kekuatan na bertolak belakang. Na parlobei, bahasa Paulus memakai istilah manusia lama. Itu masih tetap ada. Manusia lama, keinginan alamiah dosa itu masih ada. Kedagingan, hisap-hisap ni daging. Ai do lupa au nang nomor 3 bani buku Haleluyata na mangkatahon, dirimin do musuhmi ma. Dirimin. Jadi inilah musuh yang paling besar terkadang. Bukan yang eksternal, bukan orang lain, bukan tetangga, bukan eda, bukan simatua. Tetapi dirimin do musuh yang paling utama. Ya, itulah nature atau keberdosaan yang kita miliki. Itu ada dalam diri kita. Na paduahon, Ai ma alamiah keinginan atau manusia lama ini, inilah yang selalu mencoba menentang, ya, manusia baru yang ada dalam diri kita, ciptaan baru, ya, kita, kebebasan kita. On ma dua kekuatan yang saling tarik-menarik atau boleh dikatakan yang selalu berperang di hati pikiran kita. Halani ai ijin ham mambuka mata bani ari na bayu, pada saat itu jugalah genderang peperangan terjadi. Na ija do na isuhuni ham? Sora ni Tonduy ai do, hata ni Naibata na itangar anjaha ibotoh ham do, atap sura-sura ni uhurmu, sura-sura ni dagingmu, sura-sura pambotohmu, sura-sura ni dirimu. Ibotoh ham do lang madear ai, tapi ai do ihorjahon ham. Ibotoh ham do na madear hata ni Naibata, tapi na masambor do ihorjai ham. Jadi on ma torus na ilahoi, idalani halak na porsaya. Age pe halak na porsaya ai domma manjalo hasasapan ni dosa. Tapi sadari hita, botoh hita, maningon jelas talar ibotoh hita bahwa ibagas dirita masih terkandung karakter, keinginan dosa yang bisa menjadi sumber penderitaan, sumber kesusahan dan pencobaan dalam hidup kita. Itu masih ada. Jadi jangan mengatakan, "Saya sudah bebas, saya sudah ditebus Tuhan, betul. Maka saya tidak berdosa." Nonsens. Hisap-hisap ni daging manusia lama selalu berupaya untuk mendominasi uhur pakon pikiranta. Agar kita semakin menjauh, memberontak kepada Tuhan. On ma na mambaen hita gagal melakukan apa yang ingin kita lakukan seturut dengan kehendak Tuhan. Halani ai, hisap-hisap ni daging on mempengaruhi hita halak na porsaya mangkorjahon aha na ilarang, aha na lang iharosuhkon Naibata. Halani ai, itulah makanya dikatakan hidup orang percaya itu adalah hidup yang bergumul, hidup yang berjuang, bergumul dan berjuang. Jadi goluh ni halak na porsaya bukan sebuah perjalanan di karpet merah, inang bapa. Bukan seperti berjalan di karpet merah dan disirami dengan bunga ros yang merah. Lang ai. Karena ketika ham tidak bergumul dan berjuang, itu justru tanda bahaya. Tanda bahaya. Ya, tanda bahaya yang harus ditindaklanjuti untuk diselesaikan. Pertanyaan selanjutnya, sonaha do hita menangani konflik ibagas dirita on? Sama seperti Paulus yang juga bergumul begitu dalam. Ya, slide-nya tolong diganti. Ihatahon nongkan, age pe Taurat ai dear sihol ia mangkorjahon ai, tetapi lang mambaen maluah Taurat ai, atap pe titah ai. Titah dear, tetapi lang adong na boi mangkorjahon titah secara paripurna. Kalau titahlah menjadi jalan keselamatan, maka tidak ada satu orang pun manusia yang bisa selamat. Karena tidak ada satu orang pun manusia yang mampu mengerjakan titah itu secara sempurna dan paripurna. Hita haganupan kuria na hinarga ni Tuhanta Yesus Kristus. Menarik sekali dikatakan Paulus di sini, ada yang disebut dengan keinginan dan perbuatan itu, kehendak dan perbuatan. Kehendak kita, saya ingin mau mendalami ini lagi. Kehendak kita itu disebutnya tole. Tole itu sesuatu yang ideal, ya, yang ingin kita lakukan, ya, yang ingin kita kerjakan, ya. Dear do hita sonon ma namin huhatahon, huhorjahon sadari on, ya kan? Ini yang kulakukan. Aku akan menjadi manusia yang jujur, yang lembut, yang sabar. Aku akan taat. Marminggu ma au torus sataun on. Partonggoan ma au torus sataun on. Huhadiri ma partumpuan inang sabulan on. Ya, lapot ma sahapku. Lang be sait hata. Tapi indung ni hata ma luar dari humbani pamangankon. Ai ma sura-sura. Tapi ketika sesuatu terjadi seperti lang songon uhurta, misalnya runtang gelah rumah, mintol beda perbuatan kita itu terjadi seperti yang tidak Tuhan kehendaki. Dan mungkin inilah ritual yang kita jalani setiap hari. Karena itu, bagaimana solusinya? Kan itu. Kalau tadi Paulus mengatakan bahwa dia mampu terbuka, to be honest, jujur dia, dia seorang rasul besar, tapi Paulus tidak pernah menutup-nutupi siapa dia di hadapan Tuhan. Dan ketika talar goluhni i lobe-lobe ni Naibata, maka lang adong be habiaranni i lobe ni jolma. Pamunuh do au, nini. Bahkan dia menyaksikan. Kesaksian Paulus apa, Bapa Inang na maposo? Bukan kesaksian pasal sonaha Naibata manangihon pangindoanni. Lang. Bukan. Kalau kita mendengar kesaksian orang adalah tentang kesaksian apa yang Tuhan kerjakan dalam hidup dia yang dia minta. Tetapi Paulus menyaksikan apa yang Tuhan tidak berikan kepada dia ketika dia memintanya. Martonggo do au mangindo ase, ya, duri dalam daging ini, ya, dikeluarkan. Tetapi Tuhan bilang, "Tidak. Sungkup do idop ni uhurhu." Dan Paulus tetap konsisten. Dan itu tidak memporak-porandakan komitmennya untuk mempercayai, untuk setia kepada Kristus. Bapa Inang hita haganupan, tokoh Paulus adalah sosok yang luar biasa, yang sungguh-sungguh anggo idah hita. Ya. Orang yang betul-betul, katakanlah, menikmati keselamatan yang dari Tuhan. Inilah dia sosok yang luar biasa itu. Lang adong be sihabiarahonni. Aha pe lang boi menyurutkon motivasi keinginan dia untuk menyebarkan firman Tuhan. Penjara Romawi, penderitaan, yang menjadi litani dalam hidupnya tidak menyurutkan dia untuk terus memberitakan dan menyaksikan tentang Kristus. Betul-betul luar biasa. Dan kalau hari ini dia bercerita kepada kita pergumulannya sebagai orang yang memiliki keterbatasan, orang yang memiliki pergumulan perasaan bersalah yang sangat mendalam, yang sangat menyiksa, sampai dia mengatakan, "Aku manusia yang celaka ini." Apa yang mau dia katakan kepada kita lewat kesaksian yang jauh dari ideal, seperti yang kesaksian yang kita dengar selama ini? Dia mau mengatakan bahwa dia tidak berhenti untuk melihat keterbatasan, lang maronti ia bani hajongjonganni na bajan ai. Lang maronti ia bani ketidakmampuanni mangkorjahon na madear, tetapi na masambor ai. Sadari on ipatugah hubanta bahwa di dalam kelemahan, keterbatasan kita, di dalam seluruh ketidakmampuan kita, habajanonta na ihorjahon hita, dia mengajari kita untuk tidak menyerah dan berhenti pada ranah itu. Jangan menjadi pusat dari diri sendiri. Di ayat terakhir nini ijon, ketika seorang Paulus mengalihkan pandangannya kepada apa yang Tuhan kerjakan dalam hidupnya. Nini bani ayat 25. Tarima kasih ma bani Naibata marhitei Jesus Kristus Tuhanta in. Inilah puncak dari seluruh pergumulan yang mendalam. Ketika dia menyebut dirinya sebagai manusia celaka, jolma na masombuh on, na doyuk on. Dia tidak berhenti di situ, Bapak Inang. Karena ketika kita berhenti pada keberadaan kita, pada keterbatasan kita, pada ketidakmampuan kita, pada kehitaman kita, pada kesalahan dan dosa yang kita perbuat, maka itu akan memasung kita. Maka itu akan membinasakan kita di sudut sana. Pengalaman Paulus sebagai orang percaya seperti kita. Dia menyaksikan di sini untuk tidak berhenti di situ, tetapi untuk menatap kepada Tuhan Naibata. Ya. Ini sebuah pilihan. Ini sebuah pilihan. Ya. Ketika dikatakan, "Tarima kasih ma bani Naibata marhitei Jesus Kristus Tuhanta in." Ijon ma revolusi dan reformasi itu terjadi. Ijon ma gogoh ai, sehingga Paulus mengatakan, sebagai orang yang percaya, itu tidak hanya ritual saja, tetapi Paulus mau mengatakan hubanta bani sadari on, haporsayaonta ai maningon taridah do ai ibagas parsaoranta na dohor na donok hubani Tuhan Naibata. Ai do ase ihatahon, Kristus yang hidup di dalam aku. Mari kita lihat bani Roma 8, ya. Roma 8 ayat 10 das hubani 11. Riap hita mambasahon on, domma dapot nasiam? Sada, dua, tolu, ya. Tapi anggo Kristus ibagas nasiam, matei do tongon badan halani dosa, tapi manggoluh do Tonduy halani hapintoron. Tapi anggo marianan ibagas nasiam Tonduy ni na mamuhoi Jesus humbani na matei, pagoluhan ni sipuhoi Jesus humbani na matei ai do age badan nasiam na ra matei in, marhitei Tonduy ni na marianan ibagas nasiam. On ma solusi. On ma, apa yang mau dikatakan ya? Bani hita na marsura-sura untuk tidak tenggelam. Bani hita na marsura-sura untuk tidak terpasung bani haganupan. Ya. Bani haganupan keterbatasan. Bani haganupan dosa untuk kita tidak mau terus berkubang bani hisap-hisap ni dagingta. Sorry ya, karena memang ada juga yang tidak menginginkan lepas dari situ, zona nyaman dia merasa di situ. Sering sekali bani panorang on definisi dosa itu sudah kabur, abu-abu. Halani aha? Halani goluhta jolma bani panorang on domma semakin, katakanlah, mengerti, menerima, memahami, manjalo age sonaha, kan ai do? Dulu i huta, ya, i huta legan do. Katakanlah 20 tahun atau 25 tahun yang lalu, suasana i hutata ai, saya tahu, apa, mungkin budaya juga, ya Pak ya, budaya Simalungun itu sangat ketat, kan ai do? Dalam hal moral dan etika. Hudingat dulu mamaku itu bilang, "Anggo anak boru lang boi, anggo mengkel itu nggak boleh ketawa kelihatan giginya," katanya kan. Ngangang gitu katanya. Aku pikir kenapa kayak gitu ya? Itu hal-hal sepele begitu kan? Hal-hal begitu. Anak boru duduknya harus sopan. Contoh hal-hal setiap hari. Anak boru harus dijaga begini, banyak sekali aturan. Tetapi atas nama modern, maka semua itu dianggap tidak up to date. Hari ini Tuhan mengingatkan kita, apakah kita masih bergumul dengan semua yang mungkin oleh orang modern itu sangat permisif, it's okay, selagi kau tidak ganggu aku, terserah kamu. Apapun yang kau lakukan, lu, lu, gue, gue. Sepanjang lu nggak ganggu gue, lakukan aja. Lang sonai goluh ni halak na porsaya. Dosa semakin manis tampilnya, kemasannya. Dan kita nggak takut dengan dosa. Kan ai do? Tidak ada lagi yang takut dengan dosa. Baen ma huji. Iarusi Naibata do. Jolma dope hita. Statement-statement seperti itu seolah-olah menjadikan dosa itu seperti hal yang wajar. Tetapi hari ini kita melihat bagaimana pergumulan Paulus itu dan bagaimana ketika di salib kita mendengar Yesus berteriak. Apa yang dia teriakkan? "Eloi, Eloi, lama sabakhtani?" Allahku, Allahku, mengapa Engkau meninggalkan aku? Ai ma pariama ni dosa ketika Allah meninggalkan kita. Dan itu suatu suasana yang mengerikan sampai seorang Yesus pun berteriak. Jadi dosa itu mengerikan, Inang. Anggo holong do ham bani tonduymu, marilah berbenah. Anggo holong do ham bani tonduymu, ingatlah bahwa tonduymu itu incaran sibolis. Domma tongon itobus Kristus hita. Domma tongon lang be irajai dosa hita. Ya. Tapi ulang menganggap taking for granted atau it's okay lah. Tidak. Seorang Paulus begitu bergumul dengan mendalam. Ya. Dan itu hanya terjadi ketika kita boleh menang dari kuasa dosa itu. Dan itu hanya terjadi ketika kita membiarkan Kristus di dalam diri kita. Itu yang disaksikan Paulus. Hidupku bukannya aku lagi, tetapi Kristus yang hidup di dalam aku. Apa artinya itu, Bapak Inang? Itu berarti Tonduy Na Pansing ai ma na manrajai uhur pakon pikiranta. Apakah kita sudah memberikan Kristus, Tonduy ai, meraja dalam hati dan pikiran kita? Atau ibaratnya koran, dia hanya kecil saja, pengumuman-pengumuman kecil, bukan sebagai headline yang mengisi hidup kita. Ini sangat penting, Bapa Inang hita haganupan. Karena hanya dengan demikian kita bisa menang manrajai hisap-hisap ni dagingta. Hanya dengan demikian kita bisa menang manlawan dirita. Itu yang dikatakan. Jadi ketika Roh Kudus berkuasa dalam diri kita, ketika keinginan kita dikuasai oleh keinginan Tuhan, maka dikatakan tadi, tubuh ini menjadi mati. Ya, karena dosa sehingga kita dimampukan untuk hidup menurut Roh. Apa indikatornya, Bapak Inang? Mari kita buka Galatia 5 ayat 22 sampai 23. Riap hita mambasahon on. Domma dapot nasiam? Iya. Basa hita, Inang, ganup hita mambasahon on. Sada, dua, tolu, ya. Tapi on do buah ni Tonduy: holong, malas ni uhur, damei, lumbang ni uhur, habasaron, halayakon, haporsayaon, halamlamon ampa panrajaion diri. Seng marlawan titah dompak na sonai ai. Sadari on tema ni minggunta ai ma mangkaholongi titah ni Naibata. Anjaha mangkaholongi titah ni Naibata itu bisa terjadi ketika kita, ya, mempunyai 267 dengan Tuhan. Apa itu 267? Bagi na marnot ijon ibotoh do ai. Apa itu, Nang? Ya, relasi. Relasi dengan Tuhan. Ya. Jadi relasi dengan Tuhan yang intim itu yang membuat kita bisa mencintai Tuhan. Cinta Tuhan yang besar itu. Cinta Tuhan yang tanpa syarat hubamu pakon hubakku. Kesetiaan ni Naibata na tongtong manramoti, na mamasu-masu hita. Sakit nggak na maposo? Pernah nggak mengalami cinta bertepuk sebelah tangan? Hah? Siapa yang pernah mengalami itu? Ada yang pernah mengalami, nasiam bapa pernah? Pernah ya? Inang pernah? Sakit apa sukacita? Ya, sakit ya. Sakit. Benar ya, Namboru? Sakit, Namboru ya. Masih ingat nggak sama siapa? Iya. Apakah Tuhan kita juga seperti itu? Dia hanya menjadi seorang pecinta yang bertepuk sebelah tangan kepada kita. Dan quality personal yang bagaimanakah kita sebagai orang yang kita katakan mencintai Tuhan? Apakah kita sudah menjadi pecinta yang setia kepada Tuhan? Atau pengkhianat-pengkhianat, hanya mengeruk saja kita dari Tuhan. Hanya mengingat Dia ketika kita susah. Hari ini, tema ini menuntun kita mencintai firman Tuhan. Mencintai titah. Dan itu, cinta itu terwujud dari buah Roh yang tadi kita bacakan bersama. Itu harus terlihat, karena itulah bukti cinta kita kepada Tuhan. Dan itu yang menyenangkan Tuhan. Ketika buah Roh itu ramos ibagas goluhta taridah. Ramos ididah dunia on. Marholong, malas ni uhur, damei, lumbang ni uhur, habasaron, halayakon, haporsayaon, halamlamon, ampa panrajaion diri. On ma indikator hajongjongan ni Kristus ibagas hadirionta. Anjaha on ma bukti bahwa Tuhan itu menerima balasan cinta kasih dari-Nya. Sejauh ja do hita paturutonta Tuhan ai, Naibatanta ai, mencintai kita dengan sebelah tangan. No, mencintai dengan sebelah tangan. Bertepuk sebelah tangan. Ya. Hari ini Tuhan memanggil kita untuk mencintai Dia. Mencintai Dia berarti mencintai Sang Kasih itu. Dan itulah yang dikehendaki Tuhan. Selamat menjadi pecinta sejati kepada Tuhan. Dan itu dimulai dengan relasi yang orot dengan Tuhan. Tuhan memberkati, mari kita berdoa. Diatei tupa sombah nami hu Bamu, Ham Tuhan Naibata, bani idop pakon holong ni atei-Mu na banggal in hubennami. Urupi Ham ma hanami, Tuhan, mangkaporsayai anjaha mangkaholongi Ham. Ase ulang, Tuhan, hanami pitah mangidah hadirionnami ibagas hadoyukon, domma iangkat Ham hanami. Ibagas habirongon, domma ipaputih Ham hanami. Ibagas hasamboron, domma ipadear Ham hanami. Haganupan in idop ni uhur pakon holong-Mu na banggal. Urupi Ham ma hanami Tonduy Napansing laho mangkaporsayai holong-Mu hubennami. Ase layak hanami i lobei-Mu pakon i lobei ni hasoman jolma, marhitei buah ni Tonduy na ipataridahkon hanami. Ramos marbuah ma tongon goluhnami, ase dunia on mangidah horja-Mu na gok halongangan in. Ham Tuhan Naibata Bapa, iondoskon hanami hadirionnami, keluarganami hu bagas tangan-Mu. Ase Ham ma Tuhan na manramoti, bere Ham habisukon, hasehaton ni tonduy, angkula pakon malas ni uhur hubennami. Ase mampu hanami mangkorjahon horja pakon tanggung jawab na ibere Ham hubennami. Anjaha haganupan in gabe anjap-anjap, laho pasangapkon Ham, manaksihon Ham i tongah-tongah ni pargoluhannami i dunia on. Bapa, pasu-pasu Ham orang tuanami lansia, pakon inang Naomi, sonai age bapa. Bere Ham bani sidea malas ni uhur, hasehaton ni tonduy angkula. Tarlobih gogoh Bapa laho mardingat mamilangi pasu-pasu-Mu. Ase bani haganupan pergumulan ni sidea tongtong sidea mampu marmalas ni uhur, anjaha gabe sitiruon ni hanami na maposo sidea ibagas haporsayaon pakon hagogohon, ketabahan, haporsayaon mangirikkon Ham. Tuhan Naibata Bapa, pasu-pasu Ham ma horja ni tangannami marsada-sada. Maidop ma uhur-Mu Bapa. Bere Ham ma pasu-pasu-Mu hubennami, ase haganup na porlu bani ari-ari ni goluhnami boi ilahoi hanami. Anjaha mampu hanami sirsir hanami gabe pasu-pasu-Mu hubani hasoman nami jolma. Niombah nami Tuhan, na lumat, na marsikola, na kuliah, Ham ma Tuhan na mangkasomani, na marmudu-mudu sidea. Bani masa liburan on Tuhan, ase Ham ma na manjagai niombah nami sonai age bani persiapan sikola. Urupi Ham hanami orang tua ni sidea, laho pasirsirhon mempersiapkon niombah nami bani bangku sekolah na bayu, kelas na bayu. Sonai age bani perguruan tinggi, bani sekolah na bayu. Terima kasih Tuhan, bani kesempatan perkuliahan perguruan tinggi negeri na ijalo niombah nami. Ham ma na mangkasomani, anjaha na mambere na porlu bani niombah nami. Sonai age bani niombah nami yang belum dan tidak mendapatkan kesempatan untuk kuliah di perguruan tinggi negeri. Engkaulah Allah yang membuka jalan yang terbaik bagi anak-anak kami. Kami berdoa untuk mereka, Engkau memeluk mereka dengan kuat kuasa kasih Tuhan. Sehingga Tuhan, mereka boleh melihat bahwa cara kerja Tuhan ada banyak jalan. Sehingga anak-anak kami tetap bersemangat di dalam mempersiapkan diri untuk melakukan pelayanan pengabdian yang terbaik bagi Tuhan dan bagi bangsa negara ini. Tuhan Naibata Bapa, kami berdoa Tuhan untuk keluarga-keluarga yang merindukan kehadiran anak di tengah keluarga mereka. Mari Tuhan Engkau mengingat, mari Tuhan Engkau memberikan anak di tengah-tengah keluarga ini. Penantian yang panjang, doa yang disampaikan oleh mereka dan kami. Biarlah Tuhan berkenan memberikan. Karena yang berotoritas untuk itu ada di tangan-Mu, ya Bapa di surga. Lang adong na iajamhon hanami bani na roh hanami mangindo hu Bamu. Pitah idop pakon holong ni atei-Mu Tuhan, hubani hinaholongan ni uhur nami, keluarga-keluarga na mangkasiholhon niombah i tongah-tongah ni sidea. Iondoskon hanami age anak pakon boru na sihol marumah tangga. Pangindo hanami jodoh humbani tangan-Mu Tuhan, ase Ham ma Tuhan na mambere jodoh bani niombah nami na boru, ai ma dalahi na biar mangidah Ham, na porsaya hu Bamu, gabe saparangguan bani boru nami. Sonai age bani anak nami, ase bere Ham ma na boru na biar anjaha mangkaholongi Ham pakon mangkaholongi hasoman jolma bani anak nami, ase gabe keluarga na mangidangi anjaha na pasangapkon Ham sidea. Tarima kasih ma Bamu Bapa. Iondoskon hanami age orang tua nami, hasoman nami daba di panorang on ibagas na boritan sidea. Ham ma Tuhan na mambere hamalumon na mamasu-masu panambarion ni sidea. Pasu-pasu Ham Bapa Heksa Peranginangin, Inang Flora Santi Sitopu, Beni Simarmata, Bapa Milton Aritonang, Bapa Sintua Wanto Purba, Bapa Faber Simarmata, Bapa Jepri Purba, Bapa Broni Girsang, Inang Sintua Les Mariani Purba, Bapa Saud Sitompul, Inang Sintua Abina boru Saragih, pakon Bapa Swesdin Saragih. Bapa, hubagas tangan-Mu sidea iondoskon hanami. Ase pasu-pasu Ham Tuhan, bere Ham gogoh sonai age malas ni uhur pangarapan ibagas parutolon panahit on bani sidea. Pake Ham ma Tuhan keluarga, istri, suami, niombah pakon kuria-Mu na berkunjung hitei-Mu laho mambere gogoh sonai age semangat bani hinaholongan ni uhur nami on. Tarima kasih ma Bamu Tuhan Naibata Bapa. Ondos hu Bamu ma tonggo pangindoan nami on, ibagas goran ni Anak-Mu, Jesus Kristus Tuhan nami. Amen. Sonari das ma hita laho mangondoskon galanganta hubani Tuhan Naibata. Paima iondoskon hita galanganta, tangar hita ma lobei hata ni Naibata na gabe onjolan banta laho manggalang, ai ma na tarsurat bani 1 Kronika 29 ayat 14. Ai ise ma au, anjaha aha ma bangsakin ase boi hanami margugu humbani nionjar ni uhur sonin? Ai marharorohan hun Bamu do ganup, anjaha na humbani tanganMu in do na binerenami in Bamu. Sonari ondoskon hita ma galanganta. Kecaplah dan lihatlah betapa baiknya Tuhan itu. Rasakan dan nikmati kasih setia Tuhan. Kecaplah dan lihatlah betapa baiknya Tuhan itu. Rasakan dan nikmati kasih setia Tuhan. Syukur bagi-Mu Tuhan, segala hormat bagi-Mu Tuhan, Allah yang mengasihiku, Allah yang memeliharaku selamanya. Kecaplah dan lihatlah betapa baiknya Tuhan itu. Rasakan dan nikmati kasih setia Tuhan. Kecaplah dan lihatlah betapa baiknya Tuhan itu. Rasakan dan nikmati kasih setia Tuhan. Syukur bagi-Mu Tuhan, segala hormat bagi-Mu Tuhan, Allah yang mengasihiku, Allah yang memeliharaku selamanya. Kecaplah dan lihatlah betapa baiknya Tuhan itu. Rasakan dan nikmati kasih setia Tuhan. Kecaplah dan lihatlah betapa baiknya Tuhan itu. Rasakan dan nikmati kasih setia Tuhan. Syukur Segala hormat bagi-Mu Tuhan, Allah yang mengasihiku, Allah yang memeliharaku selamanya. Riap ma hita jongjong. Martonggo ma hita mangondoskon galanganta on hubani Tuhan Naibatanta. Martonggo hita. Ham Tuhan Naibata simada hanami pakon haganup goluhnami. Tarima kasih ma hatahononnami hu Bamu. Halani iparmudu-mudu, iparorot, janah ipasu-pasu Ham do goluhnami. Ibere Ham do homa parhioon, ibere Ham hajorgiton, sipanganon, pakon siinumon ronsi na porlu bani goluhnami. Tanda ni tarima kasihnami, iondoskon hanami do hu Bamu goluhnami, pakon pasu-pasu na dob binereMu, na ipatumpu hanami on gabe galangannami. Papansing anjaha pasu-pasu Ham ma on gabe galangan na misbou i lobeiMu, bahen hasangaponMu, janah mambahen lambin marhataridahan harajaonMu i dunia on. Sai tambahi Ham ma pasu-pasuMu, janah sai lambin paganda Ham ma holong ni ateiMu hu bennami. Ajari Ham ma hanami, ase lambin igalangkon hanami dirinami, pakon hinadongannami hubani harajaonMu, bahen hamuliaonMu. Ibagas goran ni AnakMu Jesus Kristus ipaluah hanami. Amen. Tonduy daging uhur ampa gogohni in. Tonduy daging uhur ampa gogohni, ulang bai na sambor, sai Bamu ma in, ingon gok Bamu ma, au hinongkopMu. Ase sat martua anjaha Kuria na hinarga ni Tuhanta Jesus, misir ma nasiam, domma ipatugah hubanta aha na madear, na hinarosuhkon ni Tuhan, ai ma mangkorjahon hasintongan ampa hapintoron, jolom bani hata ni Tuhan, sonai age martoru ni uhur. Siusahahononmu ma mangkorjahon pandiloon na dob ondos bamu. Tenger ma uhurmu, ai ihasomani anjaha ipargogohi Naibata do ham mangkorjahon na madear. Jalo ham ma pasu-pasu humbani Tuhan Naibatanta. Ipasu-pasu anjaha iparorot Tuhan Naibata ma ham. Isondangkon Tuhan Naibata ma bohini hubamu, janah maidop ma uhurni mangidah ham. Idompakkon Tuhan Naibata ma bohini hubamu, janah ipasorap ma dameini hubagas tonduymu. Amen. rasakan dan nikmati kasih setia Tuhan. Kecaplah dan lihatlah betapa baiknya Tuhan itu. Rasakan dan nikmati kasih setia Tuhan. Syukur bagi-Mu Tuhan, segala hormat bagi-Mu Tuhan, Allah yang mengasihiku, Allah yang memeliharaku. Syukur bagi-Mu Tuhan, segala hormat bagi-Mu Tuhan, Allah yang mengasihiku, Allah yang memeliharaku selamanya. Kecaplah dan lihatlah betapa baiknya Tuhan itu. Rasakan dan nikmati kasih setia Tuhan. Kecaplah dan lihatlah betapa baiknya Tuhan itu. Rasakan dan nikmati kasih setia Tuhan. Syukur bagi-Mu Tuhan, segala hormat bagi-Mu Tuhan, Allah yang mengasihiku, Allah yang memeliharaku selamanya. Kecaplah dan lihatlah betapa baiknya Tuhan itu. Rasakan dan nikmati kasih setia Tuhan. Kecaplah dan lihatlah betapa baiknya Tuhan itu. Rasakan dan nikmati kasih setia Tuhan. Syukur bagi-Mu Tuhan, segala hormat bagi-Mu Tuhan, Allah yang mengasihiku, Allah yang memeliharaku. Syukur, syukur bagi-Mu Tuhan, segala hormat bagi-Mu Tuhan, Allah yang mengasihiku, Allah yang memeliharaku selamanya. Berubah ya? Untung lu tahu. Yang terakhir yang enggak. Ya. Bukan di sini. Tapi dia bisa. Betapa baiknya Tuhan itu. Mari rasakan, rasakan dan nikmati. Amin. Kasih, katakan kasih setia Tuhan. Kasih setia Tuhan. Mari naikkan tangan bersama-sama.